Ti napasamak DJ Apo, di ba, the initial nga starting mi ti SM nga to DJ no anat kayat da nga guidelines da. Idi na udi metente ipakita da DJ mo nga agpirman ni Mayor ken ni SMN ti met kayat dan at 50-50 nga sharing. So bumingay ti City Government of Lawag Apo ken ni SM paggudwaan da. At dakkel nga min apo no kita nyo DJ amount na po i-multiply telatan ti bayad ti cinema apo ket 350 tapos ti approve ti per day na DJ apo times 200 ada iso ti kunada 200 nga libre apo 70,000 a day DJ yan tapos twice day ti makalawas at Monday and Tuesday 140,000 ti 1 week DJ apo times mo ti 4 weeks, 560,000 ti shoulderen ti SM ti kada bulan na po. So, ti kunada, tapno hammet nga dadagsenen mi detoy ada sharing ti mapasamag. So, in-endorse ko met di jayen apo, jayen ni Mayor, ta ikit kita anda ti pondo na, tano ada pondo na apo, i-agrugin to DJ no ko na po. So, in follow-up commit kada kwada tatay na po tapno actually ako la kumapay ti special session idi 29 idi May 29 dito pinag-blessing ti SM tapno may kamat DJ resolution ti MOA ti LGU ken ti SM po yung ibagada nga adalin da kano pa lang ta isa pulan da DJ funding na. Kaya na po, hampay lang Mang Rugi, rayo lata ti go signalen, yung papay-rush committee na po, ta DJ, din da kada tayo nga amusement tax, 10% ti amusement tax stage po. Dito in submit ti accounting office ti po, mabalin nga ijay ti pangalaan dan to, DJ share ti city po, at adda dito computation dito yung nga impakita da nga minimal met lang DJ bayadin da no, adda sharing no ti tunggal government ken SM apo. So kang kay to ti copy nanto data po tapno maatal yun to DJ ta dakam datayo apo ket kayat tayo ti pagsayatan ti syudad tayo to so ipupush tayo dito at no maited tayo met di DJ adung incentive di ito natataingan tayo apo ket batit lang dito apo tapno da sanggabasin nga liwliwada met ken bumingay met ti SM ka dito apo.